Noğayca nasihatlar. Köp qıymatlı tıñlavşılarımız! Bu aftaki aytışuvımıznıñ konusı, İnandım, Allah bar. Kâinat ükkon kitap. Kâinat alâmet saray. İşi tısı mane tolğan. Er yagı yaqsı, er yagı bezek. Kâinat qayday bir kitap. Er kelimede miñ sayfa bar. Bir noqtada bir kitap yazuvlı. Şegirdek bir noqta. İşine bir terek salınğan. Terek bir kelime. İşine qaç sayfa cıyılğan. Bahar bir sayfa. İşine miñler kitap tizilgen. Neşe bir kitap kâinat. Barı kitaplar sonı aytqan. Aytılğanlar da alâ tavsilmey qalğan. Er bilüşüdün aytqanı nav kâinat. Fizik bir yağını, kimya bir yağını aytadı. Bioloji, coğrafiya, qaysı bilim bar bolsa, bu kitaptan şığadı, bu kitapta aytadı. Bir harf yazuvcısız bolmaz. İşi mane tolğan kitap yazuvcısız bolama. Er surettin suretşisi, er üydün ustası bar. Munşa suret, suretşisiz, munşa bolğan yasavşısız qalama. Qayday bir saray kâinat, yasavşılar oğa hayran. Er yağında sanat, her tasında naqış bar. Qayday bir saray ok, quyaş lamba, ay kandili, ıldızları kökte munday tizili. Qayday bir saray, bugün basqa, erten basqa boladı, kündüz ayrı, keşe ayrı boladı. Munday saray yasavşısız qalama. Qayday bir saray, kerek bolğan er zat işinde, ötmegi bar, suvu bar, ava burnum tübünde. Nege muhtac bolsam, tabayaman yanımda, barısını mağa bergen birev bar. Terekler bolmay, qaytıp soluq alayım? Sıyır, koy bolmasa, sütti qaydan işeyim? Quyaş, ay bolmasa, yarığım qaydan kelsin? Torpağım bolmasa, yegenimdi qaytıp tabarman? Suvum kesilavsa, kümden yardım tilermen? Avam uşıp ketse, kümden imdat alırman? Er yer su bolğayıdı, qayerde turur edim? Yerler tav, tas bolsa, ne yer, ne işer edim? Sarayımdı yasağan, meni hem yaratqan. Er cihazımdı mağa köre tüzeltken. Avzum bolmay ötmek bolsa ne payda? Ötmek bolsa, yutalmasam ne payda? Qolum bolmay nedi qaytıp ıslayım? Öpkem bolmay qaytıp nefes alayım? Munşa alat, cihazlardı özüm yasap bermedim. Bir yerden em satıp alıp kelmedim. Barısını mağa bergen birev bar, sarayındın işine meni salğan Allah bar. Köp meramatlı, meni daim köredi. Kerekkendin ne bolğanını biledi. Közümdi bergen mağa özü körmey bolama? Qulağımdı bergen özü espey bolama? Mağa yüregimdi bergen özü süymey turama? Közüm sonıñ, körgenlerim sonıñ, yüregim sonıñ, süygenlerim sonıñ. Süygenimdin barısını bergen o. Bildim şimdi, meni eñ köp süygen o. Meni eñ köp süygendi men süymesem bolama? Savlıqpan qalıñız. Noğayca nasihatlar.